hati anan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satemene Kanjeng Nabi kala ngendika Kanjeng Nabi ngendika. Laila usriabi ing dalam malam den isrokno bi sapa ingsun. Isra iku dalu. Nalikane alu di isrokno, Isra iku mulai Megah teko Medhi teko Baitul Maqdis Isra. Nek Mi'raj mulai Baitul Maqdis munggah sampai teko angkasa luar. Ila sama imaring langit yo gak Isra iki Mi'rajnya. Aku diunggah nono langit roa itu ningali ingsun rijalan ing pira-pira lanang-lanang wanita pira cawe itu iku sindiran. Petuk wong lanang lan wong wedok pirang-pirang. Ya dribuna kang gepuki sapa rijal nisa ala ruusina ing atase ndase rijal nisa. Ana wong siji alam gepuki ndase prok ngono. Matasil mongko mili dimaku apa uteke rijane sampai uteke moncerot mili kan nahri kaya bengawan al azim kang agung iki sindiran maneh kaya bengawan sing gedhe ya kuluna ngucap sapa rijal nisa ngucap ya waila aduh cilaka ingsun cilaka ya cilaka waya subura padha maknane ya aduh kecelakaan ingsun aku roh kaya ngono iku lho fakultu ngucap ingsun ya Jibril man iku sapa ula utahe mengkono rijal nisa sinten mereka wong kepu indase saya moncrot gak karuan iku sinten kala ngendika malaikat Jibril azan alladzina iku wong akeh yusalluna kang padha nglakoni salat alladzina as-sholata ing salat fi ghairi waqti ing dalam sak njabane ngono ya waktune salat nglakoni salat subuh jam 09.00 awan. Lha kaya apa nglakoni salat asar marisa ngono ta ngono wa dalil alaihi utai dalile alaihi ing atase hadis ya iku qaulu dawe Allah taala fa khalafa min ba'dihim khalfun adu ussalat fa khalafa min mongko ndadekno Allah sause para sahabat ngono kaya khalfun dadi mimba diono wae sapa khalfun iku makna murad wae sapa golongan-golongan ando kang padha nglirwakno khalfun as-sholata ing salat wis gak ngurusi salate wa tabala manut khalfun asyahawat ing nafsune al ayat wakada lalu kau mengkono cerita ya idza lam yusolli narikane orang lakoni salat sapa wong ing salat bil jamaah kelawan jamaah idale labot ya wong sing gak nglakoni salat jamaah kamaruya kaya hadis ruya kang den critakno apa ana rajulan sak temene wong lanang Ja'a aku teko sapa rajul ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana wong lanang sowan Kanjeng Nabi. Ayo ngono. Jangan kemana-mana dulur, tetap stay di Pojok Ilmu Channel. Inspirasi dan Fakola mongko ngucap sapa rajulan. Ini saestune kula raaitu ngipi kula fil manam ing dalam turu. Kanjeng Nabi kula turu ngipi Kanjeng Nabi ka'anna fi ihdayati kaya-kaya dalam salah sijine tangan ingsun nek tangan kula niki lho isrina dinar ana dhuwit 20 dinar wa fil ukhra lan ing dalam tangan kang liya arba'ah
patang dinar. Fasakoto isruna min yadi wahmarot al arba. Fasakoto mongko gugur isruna apa kang 20 min yadi sanga tangan ingsun. Wis ilang mbuh cicir. Wahmarot lan abang al arba kang papat. Sing nok kiwa ana dinar papat abang, sing 10 cicir. Dadi kaya ilang kabeh. Pakola moko ngendika sapa Kanjeng Nabi hal sholaita ana ta salat sira isa bil jamaah kelawan jamaah sama nglakoni salat isya jamaah ta. Pola ngucap sapa limau ro'aitu firna kana fi'ida rajul kala rajul lamboten kula mboten salat jamaah Kanjeng Nabi waktu isya. Kala ngendika Kanjeng Nabi as-sakitu miyadika. Utai kang gugur sanga tangan sira. Yufadlul jamaah kautamane jamaah. Alati kang fatat kang sirna apa jamaah kae sira. Rontoke dhuwit sing mbok gegem mawon iku rontoke ganjarane jamaah sing sampean gak nglakoni iku sing tengen. Wa amal arba'atu kang papat sing kiwa falati sholaita fi baitika sholaita kang sholat sira fi baitika dalam omah sira. Angkon sholat nang jero omah lam tukbal raden tombo apa salat mingka sangka sira gak ketombo pisan. Zahwatur riyad kala ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manut sapane wong hafadhe kunjoko man ala sholawati ate salat 5 waktu sing jaga salat 5 waktu kanat mongko ana apa sholawat lahu kedue man nurono dadi pepadang, wah dadi sinar besok sing madangi sampean. Wa burhanan lan dadi burhan kaya mana apa ta? Wis makna pituduh kaya aja tanda-tanda dadi pituduh sing iso nudono sampean. Wana jata keselamatan besok yaumul kiamah, besok dina kiamat. Apa salat 5 waktu. Wa manuta sapane wong iku lam yuhafid orang njogo sapa man alaiha ing atase sholawat. Wong sing gak njogo salate bagaimana lam takun lahu nurun, ora ana apa salat lahu kedue man nurun dadi pepadang yang salate gak dijogo gak iso dadi sinar. Wa burhanan apa makna murad apa pitulung kenek tanda-tanda kenek pitulung wana jata keselamatan bisa no akhirat ini wong gak njogo salat 5 waktu ini. Kala ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam dulur-dulur sekalian. Kajian kali ini Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran Lamongan, membahas hadis yang menceritakan tentang fadilah dan keutamaan melaksanakan sholat 5 waktu. Diceritakan dalam sebuah hadis, ada sebuah cerita bahwasanya Nabi Muhammad di alam lain melihat beberapa orang laki-laki dan perempuan memukul-mukul kepalanya. Dari kepalanya itu keluar darah yang diibaratkan darahnya sampai menggenang seperti bengawan, darahnya menggenang seperti sebuah sungai.
Nah, itu tentunya sebuah sindiran bahwasannya begitu beratnya, begitu sesuatu ketika seseorang itu meninggalkan sholat, maka begitu besar resikonya, maksudnya seperti itu. Sampai diibaratkan ada seorang laki-laki dan perempuan memukul-mukul kepalanya sampai keluar darah, dan darah itu menggenang seperti sungai. Kanjeng Nabi Muhammad lalu bertanya kepada malaikat Jibril, apa yang dimaksud dari itu? Gambaran wanita dan laki-laki yang memukuli kepalanya sehingga sampai mengeluarkan darah, dan darah itu menggenang seperti sungai. Lalu malaikat Jibril menjelaskan bahwasanya itu adalah gambaran orang-orang yang melaksanakan sholat tapi tidak pada waktunya. Semisal sholat subuh, seharusnya itu sebelum matahari terbit, lalu kita mengerjakan di jam 8, lalu sholat zuhur kita kerjakan jam 3. Intinya tanpa ada kendala, tanpa ada udzur kita menyia-nyiakan sholat, kecuali memang ada udzur pergi atau yang lain bisa dijama atau dikosor. Itu tentunya dulur-dulur begitu pentingnya sholat bagi kebutuhan manusia. Lagi-lagi Allah itu tidak butuh sholat kita, tapi kita sendiri yang butuh sholat, kita sendiri yang butuh kepada Allah. Kalau diumpamakan seluruh manusia di dunia ini tidak sholat, maka tidak ada ruginya bagi Allah, tapi yang rugi adalah manusia, karena saking pentingnya sholat bagi kehidupan manusia. Dijelaskan dalam Al-Quran, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu sesungguhnya mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Bukan kita manusia yang mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar itu, tapi karena fadilah dan keutamaan sholat itulah yang mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Karena dulur-dulur jangan lupa bahwa kita manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah lah yang paling ngerti, yang paling tahu apa yang dibutuhkan oleh manusia. Jangan disangka bahwa tubuh ini hanya kumpulan benda mati, tidak. Manusia itu kumpulan dari benda-benda hidup, saraf-saraf hidup, karena manusialah bisa menciptakan pesawat terbang, karena manusialah bisa menciptakan internet, segala kecanggihan-kecanggihan yang ada di dunia saat ini, zaman modern. Jangan lupa bahwa kecanggihan-kecanggihan itu diciptakan oleh manusia. Manusia sendiri diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan heran secanggih-canggihnya teknologi hari ini tidak mampu menciptakan walaupun hanya sebutir pasir. Secanggih-canggihnya teknologi hari ini tidak mampu menciptakan selembar daun sawi. Itu menunjukkan bahwa ilmu yang diberikan Allah kepada manusia itu hanya setetes air di lautan. Masih sangat bodohnya manusia. Manusia hanya diberikan sedikit saja dari ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Maka dulur-dulur, apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang diwajibkan oleh Allah, itu adalah sesuatu hal yang sangat penting bagi manusia. Lagi-lagi Allah tidak butuh semua itu. Kita manusia yang butuh kepada Allah. Manusia kumpulan dari sel-sel hidup, saraf-saraf hidup, maka salah satu fungsi untuk menetralisir itu semua adalah dengan sholat 5 waktu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu dulur-dulur tambahan yang bisa diberikan oleh admin, semoga bermanfaat. Jangan lupa kita selalu mengerjakan sholat 5 waktu dan tepat waktu. Kalau ada uzur ya gimana lagi, kalau sakit bagaimana lagi, tapi jangan lupa sempatkan untuk mengodok sholat-sholat kita. Misal kita lagi sholat subuh, kalau kita punya hutang di beberapa hari yang lalu tidak melaksanakan sholat subuh, maka laksanakan dan niati qodho sholat subuh untuk mengganti sholat-sholat kita yang pernah kita tinggalkan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.